Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó onorár muúntu arekkán fotó tulí diyé koumor muúntu. Kelattúrot dóilla dase loncar ókkol loiyóre tíaiyé dé, iín óiye dé dase Kuken bagi, MNDAA hoódde ibá eriya. Te ibá táke dé Cem Prene Mobain, Cengor uttore baade dase Cinar bodhar loiyóre. Ibá dase Bormar dimokresilla hoóiyoré Ne Win-or thaimot mazé dase Céilelun tholere óilde, tokoriban dase 30 bosórottún aró bicí ór, 32 bosór, 33 bosór foijjonto óra. Foicca hali gil goi de, manúic ín buró no zagóniya, etodine ínor fuain suain loi foijjonto dase kontrolor mazé asé diya. Te bagi ibár loiyóre tokoriban Bormar militari loiyóre háfta foijjonto óiye maramari soledde eriya. Bagi ibáye zate bisái bisáiyóre bicí Bormar militari maijjé hísafe Bormar militari dase larai jet ókkol loiyóre uçíyóre, helikoptar ókkol loi uçíyóre bicí maijjé, háfta borabor maijjé, ítarar gáñthi tháñthi yó kessú báñgi diyé. Olekin zominor fatar bútore góli táke de ítarar loiyóre dase faitte bicí muckil zagói, uottú barut sólai faribó de. Lekin fatar bútore ziín mehénnot goré, hítararé dase hótom goitté bicí thaim lage. Aijja híine dóri Bormar militari 70 zon tará mari félaiye en hoór. Te 70 zon itará mari félaile, fura Bormar mazé 152 zon moille. Onorá hísab gorí soó, Bormar militarir hálot hondilla óiye, rasta uçá ze ze duróttu far, hé duróttu dase flas gorí marer, duñrai marer, gáñthi gíri dóri furai di marer, petrol zadde híinoré marer, neme cíling goredde iínoré marer. Toi eéngorí gorí aró mari de thaimor mazé añára Rohingyattu dase hondilla mozbut óon sa, añára koumottú dase hondilla strong gorí zoon sa, añára nojuwan. 9 Októbor lóti dase tíai táikke de hítararé. Toi aijja taráre hótom goríbolla koumottú kessú elómdaror nam diyóre foren mullúkot zai faille montor, thai ekkán dhúlaiyóre, honó Ingras loiyóre dui sair sual hotá hoói faille montor, nizor nojuwannúnore dase ulda buzái diyóre, ítararé dase hóraf banaibólla kucíc goródde báiyain, buzí soó sai. Añáráttu hókla felaiyé dé Rohingyattu Arkanot. Yá dase onorá no nengengor mazé zaiyóre, óçe buzor, eçe buzor, óçe jurisdictionor mazé zaiyóre dase doroza baijjor, kuçor. Te hé kuçottú nogos sogos Rohingya maa bóinaindóre zulúm goríyóre hún felaiyé dé, híinor bodola onorá loi faribá. Nogos sogos bodola loite mone hoilé, ze nojuwannún dase zoñlor bútore tíai táikke, hítararé kiyá beggúne support gorí nofaror? Ar hítararé hótom goríbolla Ingras ókkolóre dase kemfor hála bassa saitó de feçáiyóre, fura koumoré dase Bormar de Mogor gulamir théngor tole bácaibólla, bozzutar uran hábaibólla, aij foijjonto koumoré ín ki advice dódde onorá? Eé? Mogor intelligence, military intelligence ókkol loiyóre onorá millo fán goríyóre héndilla ham goródde. Ín tuáñra millo de héndilla goríyóre ham goródde no niya. Nizor nojuwannúnore hótom gorí Arkanottú ki hásil goittó soódde? Mog bagi, Mog dhakait ókkol, din bodin Rohingya musolman ókkolóre hondilla zulúm gorér. 2012 dóil arommotto Bormar bútore dase koumi fózzat bolazuri bazáiyóre kessú asé dé ín hótom goríbolla hoilla statement ókkol ULA ye niyalar, AA ye niyalar no dehór. Híinot mazé dase noiya hotá, añsá hotár dóil gorí lekíyóre duniyair muúntu dase estarár statement loiyóre góndi uçá fán uçadde. Híinoré dase inkar goríbolla onorá joint statement yá tulí no faró. Nizor nojuwannúnore hótom gorí felaibólla, Mog Bormar gulami tákibolla, yá de joint statement tulí faró. Buzíbolla kucíc goró. Duniyair doroza baijjat tái faribá dé, koumottú ziyán lager yían onorá aní di no faribá. Aní di faribó dé, siríf zoñlor nojuwan ziín asé, ítarar fisáli dóro, yían akolbonti ham óibo. Aij foijjonto propaganda gorí gorí nizor nojuwannúnore honíkka ziraitó no dór. Ziyót ziraitó aiyé, híyot mazé dase oinno koumoré laga diyóre zulúm gorabor. Onorá zulúmottú ki onorá azad óiba náki koum azad goríba? Nizor nojuwannúnore zodi endilla rait din 24 gónta propaganda gorí gorí taráre hala banaibólla kucíc goródde, tuáñra no faribá hala banai. Aij foijjonto añárar nojuwane endilla ekkán ham no goré. 380 yían 400 foijjonto fara fura diyé dé. Añárar nojuwan ekkán Mog fara fura diyé né? Ar fura boma breto belungot edún flas goródde. Añárar nojuwane honíkka tuggúa flas goijjé né? Bolazuri zodi tuáñra duniyaire buzáiyore itará hóraf en goillé duniyaiye goru no sorar. Duniyaiye dase ín satellite diyore sai táikke Arkanoré. Fura Rohingyar fara beggún sai, zoñl uçí zargói, Mog fara beggún fúlor dóil gorí háñcer. Bolazuri dase tuáñrattú nizor nojuwannúnore hala banai féla foredde. Begairoti ham, begairoti hotá, Aij foijjonto koumor bútore propaganda gorí goríyore, kempot mazé hodún asé dé no buzér dé, kessú bái aindóre átot loiyore, onora koumor hálotoré zendilla gorí felor, Allar dáráttu onora basi no faribá. Aijjó thaim asé, nizor gúnore hóraf hoité hoité, itaráre hoó na, nizor gúnore bana hóraf, nizor gúnor hórafi no dekó dé, Bormar militarir hórafi ebbe no dekó, 200 fara furai di felailo dé, fura Borma zolai didde fara fara góliyore, Moggoi Dheng hoó de yián dosó tuáñra fonná foijjá manúic no né? Radi ne Moggoi Dheng hoó de no né? Onsénge Moggoi Dheng no né? Toi, aijja Onsénger baddadar farat foijjonto dase ítar banaiya militari furai didde. Aij foijjonto dase Bormar mazé kagore uzi cók Onsénge loti hoó óiye, no uá, ín tuáñra hoói no faró, zani fúni baade foijjonto nizor koum loiyore, eéngorí ke nizor fuainnún loiyore onora háñsorot gorá cúru goijjó. Ín háñsorot gorá félai dógoi, ibirot hásil goró, ehón fura Bormar mazé dase civilian war hoilé onora buzó de no ni, bacca buçá maramari, militari marar dase hawaiye kuittar, KMPN or mazé uñre thaner, militari dase Ruáingar maa bóinaindóre mari mariyore, Ruáingar lac uñrere hábaiyo de, ettoran gairot no uçér, hoó de 2012 mazé zibá óiye ibá hoó de koumi fozzat. Héen hoiyóre yián honíkkar nam fúdda loite nosó. Eé ze duniyar kuna kunattú ana nizor nojuwannúnore lec caçíbolla dase onora dec bidecót zai zaiyóre thai bañdí bañdíyore. Aijja nizottú ducmoni goijjá noódde, Ingraz di diyóre baade dase nizor koumoré hóraf banaibólla. Tuáñrar fóikka hodún manúicoré loiyóre kempor mazé taráre loi fit gorí di, tará hotúnot aibó, honnót boibó, zaga híinoré dase dehá diyóre, cúndor gorí Ingrazor hanor mazé dase nizor nojuwannúnore dase ulda gorí diyóre, Ingraze hotá híin foñté gaçé goríyore nojuwanoré dase hala banai faribá bóli tháijjo néki? Allaye no banailé bondar honódin kudurot nái. Honíkkar dhemak bíri accíl né? Fura boma plate belung aijja endilla oin zolibá dé. Báfi só sai onora. 19 tarikor breaking news hoiyóre goto hailla ziyán hóbor uiththé, Ruáingga báiyain ekká kúci lane soóya. Iín dase Moggoi Dhengor mazé ya, gór endilla cúndor gorí furai didde. Fura farar mazé dase gór hoón baki asé, sáite uddá zai no fare manúic. Ar nisottú diya, Bormar militari mara fuli fuliyóre siri zar goijjé. KMPN or mazé. Yiántu lal icára loi diya, cúndor gorí no dekíba, uottú video clip fán saiyó. Rasta uçá, Bormar baádur militari bóle iín zulúm no goró hoiyé dé no ni? Aijja zulúmor ehsas aiyér. Fura Bormar ze dun koum asé, beggúnottú. E kuñri iíne dase eénke hoóñre, añára dase dec cómolibolla ki militari banaiyé dé náki rakkóc banaiyé dé? Kuñri rakkóc ókkol hoódde. Bormar militarir nam óiye dé kuñri rakkóc. Duniyair muúntu izzot kodor hoóde e Bormar militarittú asé né? Sáf gorí félai diyé dé hone? Allahu subhanahu wa taala. Hár duara añárar nojuwane 9 October-or maronor duara aijja fura Bormar hálot endilla ói giyé goi diya. Mari baade hodún mozulum koumoré beci zulum goijjé, bol asé dé tolla. Allaye hoódde mozulumoré fana goijjé dé no, tor dec fana gorim. Ín soó sai, kúci laibiya. Onoráttu dase rastar mazé dase militari mara endilla Ruáinggare maa bóinain baf báiyaindóre dase mari mari fúlai fúlai félail dé. Aijja tará morot dóa. Goru mara fori táikke fán óiye. Soó na, Moggoi Dhengor gór, bañsá, bicailla, Borma gór, hondilla cúndor gorí bútore baáre zoler. Miyawoddir mazé hálot soóya, Bormar fulicor garí, dur emo ókkolor dase fulicor garí, neme cílling gorí hoi hoiyóre baade dase gáñthi loi loiyóre militari rasta gorí dedde, híinoré dase plas gorí, garír siyára foijjonto dase huñilla mora gorur áñddi til gorí félaiyé soóya. Bormar fulic fiyadar hálot hondilla ór, eçé bútore moijjé dé eriya, Bormar dase fulicor darega ókkol endilla gorí maredde ya. Fura Bormar mazé dase koum ókkole iín plas gorí hoóde nisottú bakgula fúçaiyóre garír hálot endilla gorí diyé dé soó na tuáñra. Ruáingga báiyain, ki obosta? Eén baádur fulic adde militari, e Ruáinggar fiçór uore dase, kíra báñgi adde nun tuli háilo dé. Onoráttu kiyal táibo, tormus gas lagaibólla goríbor nemreng añár mazé tormus gas kuittí yó dase manúic kuli, gítti yó kuli, héçe baade hañsat mazé honíkkar goru sóol gile héçe yó dase gunári, ar motte titirin dase aijjoloré toto tormus ín 800 tiañ dóre dase kinaiyó bala zuri, duan hísafe dase maincóttu kinaiyó háa foijjé. Ín tarálloi tabbe goré, taráttu dase homot 10-20 báluwa foijjé, 40, tarálloi gom táibolla. Eéngorí gorí háile dé none, tholore ókkolor baade dase zaga yián saiyóre nun fúçibo fán lailíkkai, yiánoré nunor mat gor. Fuli loi zai, Ruáinggar fiçóttu nun tuli hái. Héeilla fulic militari ókkolóre hondilla gorí marer hoódde fura Bormar mazé soó na. Théng siri gile engén duk faiya, KMPN or mazé reza reza gorí félaiyé dé. Théng dóri dóri nizor théng sai sai ere dase afsús gorédde. Lula gorí félaiyé dé, lula, lula. Hondilla Ruáinggar activist ókkolé dhoora de none, ó Bormar hókumot endilla taakot ola. Ítarare ken bular bahár mazé dase dola maro. Bular bahán ín bula né ki soó. Kintu mottú masir dóilla lage. Bormar fulic adde militeri añárar nojuwan ínoré fiáñra adde masí tháredde. Molor bútore góli táikke de, 9 Októbor lóti aái nofaredde no, sínare kúliyóre, dhoraiyóre, aile kiniya 200 250 táiye, óile ekkán neemrettú ezzon duizon aáiyoré baade asé guñça faijjáre fissá át bandiyóre ziyán mone hoó yían loizargói, zaré mone hoó taré urer. Añárar ektivis ókkolóttu kúb moza aiyé, túra túra elóm foijjé de ín dase Mak hotá Bormá hotá zanilé, ítararé buzái di faillé, farar mazé dase nuá foré de ítararé úra di faillé, kúb moza aiyé. Siyasi cágirit ókkol aijjó foijjonto dase annó nengeng Yuruf Amerikat zaiyóre cúk foórai nofaredde, tarár bozzutar lati koumoré dase abadul abad hábaibálla tuáñra kucíc goródde. Tói mor báiyain erada bodoli félo mor murubbi ókkol. Bormar hálotor uzu nozor disó. Bormar militeri militeri ne, fulic fulic ne. Fuñr mara mare fán maredde no ni. Goru fule fán fuledde no ni rastar mazé. Hei emrene bac ói zargói hoódde wa. Moragún foijjonto tulí noloi zargói de. Forolla aái nofaredde. Siri siri muri muri fuli fuli zargói de. Aijjó foijjonto dase tuáñra ektivis ókkole baade dase, duniyaittú dase añára insáf goríyore baade duniyaittú tuáñrar hók loi diyum. Tuáñrar bafdadar hók rakí faijjó né. Tuáñrar hók tuáñra rakí faitté bóli human right olla duñródde ítara, tuáñrattú hér dudurú zaa foittó né. Bormá, Mak Bormáye yus gorí, hér mazé dase, palimentor mazé kuzelli ókkol banai, MP ókkol banai, koum tafá goródde. Ahárittú tuáñra iyót tái nofaró. Decor di lenda óiyoré baade dase, Mak Bormáre dase, maa bóinain diyóre uçé zaiyóre ek kinare guzoror goijjé. Guzorani ín félo, jurisdiction ín fisé, court fisé, United Nation fisé, dhanda age. Dhanda loiyóre zettó nojuwanoré bol diyóre maraibá, tuáñraré dhahaibó de, tuáñrar izzot óibo de, United Nation ottú. Aiyé, aiyé, Rohingyar bútore dase hodún ektivis lidar asó. Meilla ókkolóre duáñt bol no táke de ítararé ador no goré. Duáñt bol zetaráttu asé, ítarar gujja hínoré ador goré de. Ehón duáñt bol félaiyóre dase meilla ókkolór dóilla asé, duniyar kuná kuná dufúr dufúr doroza baijjó de aijja 9 Októbor lóti, 2012 lóti, hotodin óiye, IDP kempor dase manúic ún foijjonto zar farat taré di no faró. Ókkololle hoó de añáráttu górot táa foribó, añára górot así. Ece kam goródde hotá ya. Firi aiyó goi, Bormar hálot soó. Bormar kuñir ókkolor hálot soó, ekká dilor erada bodoli félo. Bormar mazé ehón civilian war ibá nojuwanor beci zoruri. Duniyaittú dase honó hokkán dece muúmikká modot goré Rohingyare en goilé, ya R2P ók, ya NATO ók, bólibar fúañti fúañti nojuwan laibo, dhuwá laibo. Dhuwá sára ítara bol nofá. Ar dhuwá sára modot goittó golíle, Hutu koumor dóil, Ruwandar dóil, uçí aile eré dase, boóit aibó zar koum, nizor Rohingya zar zagatte zai nofaribó, dhuwá sára. Hámaká duniyaittú modot goittó goilté muúntu nojuwan lage. E nojuwan tíai táikke 9 Októbor lóti. Eçé hábar uore dase añára tuáñr PDF loi giyé óiyum, baade uitar loi eén goijjum. Thaim faile dase ontú Mog bagi furannún loiyóre lain diyum. Arekka thaim faile noiyagún loi lain diyóre baade iínoré hótom goijjum. Bana iínot hotá giyé goi, há? Fonná beggúne no foron, ekka beci foijjó de eri. Fonná foriyóre hítarar uzu ói zagói foribó né, histori, Anaratar histori uzu ói zagói foribó né. Yían lainga tará, Bormá fonná mazé dase sera dhoóuthor mazé tararé aní diyé, hítarar uzu ói zagói foribó né tuáñrattú? Iín kuróil kub noó to. Rohingyar histori re házaiyóre, Arkanoré rekeng banaiyóre, ze histori gún leikké iín matát goille de aij foijjonto ken onoráttu no niyeler, niyelibálla kucíc goró.